Peraturan Wali Kota Banjarmasin Nomor 60 Tahun 2020 tentang pelaksanaan penegakan hukum protokol kesehatan virus corona ternyata didapati masih ada kekeliruan. Dalam perwali nang telah ditandatangani Wali Kota Banjarmasin beberapa waktu lalu, kadada tertera pasal 14, namun dari pasal 13 langsung ke pasal 15. Pemirsa, berikut habar nang lengkapnya. Peraturan Wali Kota Banjarmasin Nomor 60 Tahun 2020 tentang pelaksanaan penegakan hukum protokol kesehatan virus corona ternyata didapati masih ada kekeliruan. Dalam perwali nang telah ditandatangani Wali Kota Banjarmasin beberapa waktu lalu, kadada tertera pasal 14, namun dari 13 langsung ke pasal 15. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, Rabu 12 Agustus 2020, mengakui adanya kekeliruan dalam perwali nang mengatur penegakan protokol kesehatan sebagai upaya menekan laju penularan virus corona ini. Menurut Ibnu Sina, pasal 15 nang ada dalam perwali tersebut oleh bagian hukum Setdako Banjarmasin sudah dikoreksi menjadi pasal 14. Dalam perkembangannya, ada instruksi dari Mendagri nang baru diterima wan menyebutkan bahwa ada pengurangan isi pasal dalam perwali itu. Semula berisikan 14 pasal akan dikurangi menjadi 12 pasal. Sehingga nantinya ada perubahan di template terkait dengan Perwali Nomor 60 Tahun 2020 tentang pelaksanaan penegakan hukum protokol kesehatan virus corona di Banjarmasin. Selain itu, pada pasal 12 ayat 3 menyebutkan pemberian sanksi berdasarkan pasal 12 ayat 1 huruf H tentang denda administratif harus menggunakan e-tilang melalui aplikasi Pikobar. Padahal pemerintah kota hingga wayahini belum memiliki aplikasi tersebut. Menurut Ibnu Sina, ada usulan dari Badan Keuangan Daerah Banjarmasin bahwa denda administratif nang dimaksud kada berupa duit tunai. Sebelumnya, perwali menyebutkan bahwa denda administratif nang dikenakan sebesar Rp100.000. Wah, itu di isinya kok meloncat pasalnya, Pak, pasal 13 terus pasal 15. Itu maksudnya, Pak. Ya, ini koreksi sebetulnya. Terima kasih banyak. Yang pasal 13 itu menjadi pasal, setelahnya pasal 14. Jadi koreksi kemarin. Mungkin dari bagian hukum juga tidak teliti. Kemudian yang terkait dengan Pikobar itu juga ada kesalahan. Ya, pembayarannya itu nanti langsung ke kas daerah. Jadi tidak melalui aplikasi Pikobar karena memang kita belum memiliki aplikasi itu. Nah, kemudian lagi, sesuai dengan instruksi Menteri Dalam Negeri yang baru diterima kemarin, ada perubahan, ya, di template atau format perwalinya. Ini kan Perwali Nomor 60 Tahun 2020 terkait dengan pedoman Lapgakum, pelaksanaan dan penegakan hukum protokol kesehatan COVID-19 di Kota Banjarmasin. Ada pengurangan pasal nanti dari 14 pasal menjadi 12 pasal saja, sesuai dengan format yang baru kita terima, dan juga akan kita revisi, mendefinisikan lebih konkret terkait dengan denda administrasi.